và siev zinh dorng. Đi đâu đấy? Đi học về à? Naaiv ninh mbuo zinh dorng duqv sou nzuonx. Đi học về à? Đi học về à? I dauh, i biei guv dauh fu'jueiv, mbuo mingh duqv sou nzuonx. Norm nor dungx nqox. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Norm deic-bung mbuo mingh yaac doqc sou, camv naaic deix fu'jueiv naaic ninh mbuo mingh doqc sou ninh mbuo yangh gauh hnangv. Yangh gauh hnangv, mv hnangv nor mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo geh jienv wuov cie oc. Geh jienv wuov cie, mbuo daaih wuov norm nangh cie wuov, mbuo mingh nor naaiv ninh mbuo kungx yangh gauh. Yiem ndau ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien. Huaav buoqv naaic se yietc kaaix biauv. Naaiv norm dorngx guei ganh miuc nyei deic-bung oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv huaav buoqv, huaav yietc norm biauv oc, i norm, buo norm, biei norm, huaav deix biauv ganh zengx nguaaz siqv nyei wuov. Yie aengx oix gorngv taux dongh naaiv buov dorngx, naaiv buov deic-bung ninh mbuo zoux biauv, ninh mbuo biauv yaac laanh mv litv laanh orqc. Naaic yiem duqv lengh gau hnangv haaix nyungc nor, mv zeiz hnangv mbuo Iu-Mienh nor. Hnitv ndau maaih biei norm, qiex taux ndau huaav wuov, mbuo mienh muoz aengx mangc diqv dien oc. Huaav wuov orqc, hnangv hnitv mbuo zinh dorng mbuo mangc naaiv, yietc norm, mv nitv yietc norm naaiv. Ninh mbuo yiem dorngx yaac yiem mbong yiem juiz nyei orqc naaiv. Biauv-nqaang se juiv juiz nyei, biauv-nqaang se ninh mbuo nyei ndeic. Zinh dorng zoux ndeic naaiv mbuo zinh dorng mbuo mangc gaax oc. Naaiv orqc. Naaiv lorqc, mv buoqv se biauv yietc kaaix, ganh miuc nyei biauv. Naaiv norm deic-bung se za'gengh nzueic haic nyei oc. Taux ndau buatc nzueic nyei. Ov, naaiv se juic haic oc. Naaiv ninh bun mbuo mienh muoz mangc deix dien oc. Naaiv biauv za'gengh yiem duqv juic haic oc, naaiv norm deic-bung aac. Ninh mbuo zuangx zengv gu'maeqc ndau wuov, dongh naaiv buov dorngx, ninh mbuo zoux daaih guonv mangc daaih ninh mbuo maiv zoux lingh aqv ndau wuov, naaiv buov dorngx se lingh dapc tei naaiv oc. Kaaix lingh dapc tei ninh mbuo zuangx zengv gu'maeqc nyei, hitv dongh ndau naaiv buonc lingh haaix ninh mbuo guei zuangx zengv gu'maeqc. Naaiv, ndie wuov buonc ninh mbuo guei zuangx zengv gu'maeqc naaiv ziux bieqc naaiv mingh mbuo mangc mv nangc zien oc, mangc mv nangc buatc. Aengx caux zengv huaav wuov. Naaiv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv dongh naaiv buonc naaiv se lingh, guei lingh lorqc. Lingh guonv ninh mbuo zorqv gu'maeqc zuangx zengv hnangv. Naaiv mbuo liemh, mbuo mangc ziux bieqc norm, longc norm phone ziux daaih ninh maiv nangc nzueic, mv nangc kuh mangc. Mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz hnyouv ndaauv deix. Ov, đi đâu về đấy? Chim à? Bán không? Có bán không? Cái đó chim gì đấy? Nyungc kaan dauh gan ninh muonz nor norqc. Ô, chim non à? Ô. Ô. Thôi chim này không lấy đâu. Đi về đi. Đi học về à? Naaiv dauh dorn ninh zorqv duqv norm, ninh zorqv duqv norm norqc nor, ninh zinh dorng uix mangc gaax, mangc gaax haaix nyungc norqc nor. Ninh zinh dorng mingh doqc sou nzuonx. Naaiv deix gaax ninh mbuo yiem ndau mingh doqc sou nzuonx, ninh mbuo aengx mingh uix norqc zorqv norqc lorz hlaaix. Naaiv bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien oc. Deix se guei yietc kaaix bun ndau ganh miuc nyei biauv. Naaiv ndau ganh miuc zuqc lui-houx nzueic haic nyei. Naaiv oc, naaiv buov biauv yietc kaaix zungv biauv nzengc, yietc kaaix ganh miuc nyei biauv nzengc. Naaiv yietc norm yietc norm nyei, ninh mbuo yiem duqv lengh, yiem duqv juiz nyei oc, maiv zeiz yiem baengh, maiv zeiz yiem dorngx dauh baengh hnangv mbuo nor. Mbuo nyei zungv yiem juiz nyei, guonv ninh mbuo naaiv yiem duqv gauh fatv juiz. Ninh mbuo youc yiem nzaanx. Duqv laengz zingh mbuo mienh muoz mangc yie nyei video, haaix dauh buatc yaauc nyei nor mbuo liemh nzaih mbuo tengx yie like yietc norm, bun yie hnyouv gormx deix oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Haaix dauh maiv gaengh subscribe nyei nor tengx yie subscribe zengv. Nqaang daaih yie maaih haaix norm video ziux bieqc naaiv YouTube nor mbuo liemh nzaih mienh muoz mbuo duqv mangc aqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Naaiv.